Iqnan khawf meuq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf, gaq-eu yuif nyir deuq khawf nuisar-euq luf laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae ghaq par yurgeuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 18, yawzaq 8. Aerkhawf, tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale ngae, mirtsaq khoertav jan-eu jeq javluf gar yamawr taef-a lor laer aernaeq-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Jarlif yawcanr heulof yamawr-eu mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav aqduimaf jan gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf jan gar mawrmawf-eu mae lawq. Teumirnae aqdui-anr mae dawq heudawq ngaeqtaq yaf-euq gar yamawr mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale ngae, mirtsaq khoertav jan gar yamawr taef-a lor laer aertaq gar yamawr mae. Aqkar aqyawf zafkale ngae nan keuvni khawf aqdui jan jan-anr yawdaef daef gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Jarlif heudeuq panmaeq naeqlaf-euq gaq-eu yuif nyir deuq gharduq khawf gardanr coeq taef-a laer jan ma. Miqyaer aqdui jan gar mawrmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui jan-eu lafkhoer aqyawf jawrgar le gar geufmawf-eu mae. Jan-eu lafkhoer aqyawf-anr tanqsar gar geufmawf-eu mae. Jan-eu lafkhoer yawdaef daef gar geufmawf-eu mae. Teumirnae iqnan heugar Maqkuv yawhuiq 5 lafkhoer anr-eu garkawv tiqkawv-anr yuif nyir deuq-anr par ja mawr lafkhoer ghaq yurgeuf mawf mir-a arlawr. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 21-anr nae 23 lafkhoer aqjox boftaq nga. Uqduq tanqnymr lafkhoer aqyuif geuf-eu Yaqirluv laer kur-eu tiq ghaq, Yeqsur Kali jawrgar oe-awr nae, aqkuir pawcuiv pawdmq dmq-awr nae tanqsar le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqyawf paeq-anr cawba nya mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqyawf-euq zaq-anr cawba nya mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer janrnya mae laer aqyawf jan-eu mae. Gaq-eu yuif nyir deuq-or, aqduimaf khawfni Yeqsur aqdui-euq gharduq janrnya mae laer jan ma lor. Yeqsur Kali aqdui-anr janrnaeq laf nya mae laer jan ma lor, nyir deuq-or. Aqdui jan nar, aqdui-euq daefzir baqdanae Miqyaer-euq saef khanqsaer dovlar taef-a. Aqmeq. Heugar Yaqirluv laer kur-eu heughaq, aqyawf jan lafkhoer tanqsar le-euq mae. Aqcawq myar ghaq aqyawf-anr lavcoeq mae. Awr, taqpar tanqsar, nawqbur shir shawr mae. Teughaq-anr taqpar lar coeq, teughaq-anr taqpar lar banq laer aer-eu mae. Aerkhawfni tanqsar duidui mae aerlawq, pawcuiv pawdmq dmq nae awvbyav awvbyav-aer tanqsar-eu mae aerlawq. Yeqsur janrnya mae, Yeqsur janrnya mae laer nuijan aqyawf lafkhoer anr-eu mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur, ngar nawq-euq irkanr lar-awr nae ngar janrnaeq lar ma, ngar lavtaq naeq lar ma laer aernaeq-euq mae aerlawq. Aerlof-aer Sanqpaq Yeqsur Yaqirluv naeq-aer caw tae ler-awr irkanr caw tae keuvle ngae-aq, Yaqirluv-euq aqbur shir shaw-euq mae. Shir-awr nae laftav tiv-anr bafdav taq-awr nae, tsawrmawq deuq caw ngoer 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 jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur lekeuv-awr hawngae-aq, aerlof-aer tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae hawnar shirdzeur-euq mae aerlawq, caw ngoer ngoer luf mae, shirdzeur shaw-euq mae, ghawqshar shaq-aer mya laer aer ngoer mae aerlawq. Aerkhawf Yeqsur Kali yawfmaf-anr jov-aer naeq nga. Aqbur teughaq shir-euq maqngeur nga jeq, yufkhav-euq nga laer aernaeq-euq mae aerlawq. Aqmeq. Yufkhav-euq laer aer-eu taq noeqlar-eu baw-eu mae aerlawq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq tiq ghaq nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer shir-euq laer maqaer ni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yufkhav-euq laer taef aer mae aerlawq. Tsawrhaq shir ngae, heulof shir-euq mae, heulof shir-euq mae laer maqaer ni, Yeqsur lafkhoer khoerngae nan heumyav yaq-anr shir-euq mae laer aqdui sanqbof bof mae aerlawq. Tsawrhaq shir ngae khawf, khoerlof durni khoerngae nan Yeqsur lemawr ngae, aqyawf-aq shir-euq maqngeur nga, yufkhav-euq nga laer aernaeq-euq mae aerlawq. Khoerngae povjawr-aq tiqpov taef-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-anr zanqler-eu mae. Har, tsawrhaq teughaq shirkhav-euq gar yufkhav ngaq laer jeq mirnae aerlar ler laer zanqler-eu mae aerlawq. Yeqsur ghae par uir mae aerlawq. Uqshoe-aq ngoer ngoer jawr-eu Yeqsur nae yufkhav-euq nga taq shir-euq maqngeur nga aernya-a, Yeqsur-anr par uir-eu mae, Yeqsur-anr par naq ghaq-eu mae aerlawq. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae jir, aqduimaf Kalizaq deuq jan lafkhoer yawdaef daef ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui-anr naq ghaq-eu, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui-anr aer doe-eu jav mae, nyir deuq. Aerlof-aer Sanqpaq Yeqsur-aq yufkhav-euq nga laer aerlof-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq lafnyir taedov-awr nae, Yeqsur Kali heughaq-anr aqjox-aer naeq nga. Aqbur turlar-awq laer aernaeq mae aerlawq. Yeqsur Kali aqbur bur bae turlar-awq laer aernaeq ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer turlar-eu gar yamawr mae aerlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer, jan lafkhoer yawdaef daef ngaejawr-aq, jan lafkhoer Yeqsur Miqyaer-anr tanqshar ngaejawr-aq, jan lafkhoer Sanqpaq Miqyaer jawrgar jiv anr le ngaejawr-aq, jan lafkhoer aqyawf-anr pov ngaejawr-aq, aqdui-anr guiqlanq biflaf-euq mae, aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae, aqdui-anr bosav naeqlaf-euq mae, aqdui-anr bae aqpyeq biflaf-eu mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan aqdui-anr khawf ni aqcawq naqgha lar ghawqmya jav mae. Aerkhawf, nuima taqcawq, Miqyaer janrnya mae, Yeqsur janrnya mae laer aer-eu nuijan aqduimaf tiqbyan ni anr lafkhoer, nuima maqcawv ni, ghaq byaev maqbyaev ni, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer tanqshar kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu, jan-eu lafkhoer daef daef kar-eu laer, iqnan muiq aryamq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer heumyavni Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr ghaq par yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.